សូមគោរពជំរាបសួរដល់សប្បុរសជនទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពស្រឡាញ់បាទហើយគោរពជំរាបសួរដល់លោកយាយលោកតាបាទថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ទឹកដីខាងឃុំទួលព្រិចស្រុកអង្គស្នួរខេត្តកណ្ដាលបានមកដល់ក្រុងគ្រួសារលោកយាយលោកតាវ័យរៀងចំណាស់ដែរហើយពីអ្នកយាយតាហើយអត់មានកូនចៅនៅជាមួយទេលោកយាយចាតែនៅតែពីអ្នកលោកយាយលោកតាអញ្ចឹងទៅ បាទហើយលោកយាយអ្នកមើលថែលោកតាឬលោកតាអ្នកមើលថែលោកយាយមើលទាំងអស់គ្នាទៅមកមើលទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងហើយដោយថ្ងៃនេះខ្ញុំមានការជួយឧបត្ថម្ភពីសប្បុរសជនខ្មែរគឺអ៊ំប្រុសសុសសាហឿនហើយនិងអ៊ំស្រីខាយសារ៉េតព្រមទាំងកូនកូនបត្រីបត្រាប្រសាបង្កើតនិងចៅប្រុសចៅស្រីចៅទូចចៅលូចចៅលាមហាក្រុមគ្រួសារចិត្តបុណ្យចិត្តធម៌របស់អ៊ំទាំងអស់គ្នាដែលរស់នៅខាងទីក្រុងរីជហ្វីល រដ្ឋមនេសតាសរដ្ឋអាមេរិកបានផ្ដល់ជំនួយតាមខ្ញុំហើយខ្ញុំបានចុះទៅតាមភូមិស្រុកផ្សេងៗក៏បានធ្វើដំណើរមកដល់ក្រមគ្រួសារលោកយាយលោកតាអញ្ចឹងតំបងចង់ឲ្យលោកយាយជួយជំរាបឈ្មោះមិនទេលោកយាយខ្ញុំឈ្មោះច័ន្ទណានលោកយាយច័ន្ទណានចាបាទបច្ចុប្បន្នម៉ានណាមយាយ 78 78 ណាបាទលោកយាយជួយជំរាបភូមិឃុំសុកទេសនឹងមន្តិចហើយនឹងសុកទុកជាភៀបក្នុងគ្រួសារឲ្យសប្បុរសជនបានដឹងផងណាមយាយណាចាបាទចាខ្ញុំនៅភូមិទំលាប់ឃុំទួលព្រិចស្រុកអង្គស្នួលខេត្តកណ្ដាលហើយកូនចៅម៉ានអ្នកមយាយកូនចៅនៅតាពីតែគេបែកអស់ហើយបាទចា ហើយសត្វកូនប្រុសទៀតតែក្នុងបន្ទុកដែលរស់នៅជាមួយគ្នានេះអត់មានទេចានៅតាពីអ្នកតាយាយទេបាទហើយជីវភាពរងថ្ងៃបានដោះស្រាយបានមុខរបរឬក៏កំរៃពីខាងណាខាងណីគាត់នឹងដោះប្រចាំថ្ងៃលោកយាយបានកូនចៅគេចេះតែជូនលុយកាក់បន្តិចបន្តួចមកគេផ្ដល់អង្គផ្ដល់អីហួនហូបរាល់ថ្ងៃនេះ ខំរោនតិចតួចធ្វើนมធ្វើអីលក់ឥឡូវឡាយតែឈឺជាងមួយខែនេះលែងធ្វើអីកើតហើយដាក់ដៃចុះចាំមកយាយដាក់ដៃចុះអីទេមានប្រសាសន៍ចុះធម្មតាចុះបាទធ្វើអីលែងកើតដល់លែងរួចពីមុនមកយាយធ្វើนมអីលក់ធ្វើបាញ់ជឿធ្វើนมនេះนมនោះធ្វើលោធ្វើអីយើងដើរលក់មកភូមិពីភូមិតម្រាំអស់អូចា តែតួចនឹងណាបាទគាត់បានដោះស្រាយជីវភាពទិញថ្នាំលេបខ្លះទៅដោះស្រាយដែញក្នុងគ្រួសារដោយមហោមហាអញ្ចឹងទៅបានតិចតួចនឹងចេះដោះស្រាយទៅបាទអីដល់ឥឡូវនេះឈឺមួយខែជាងមកធ្វើអត់រកអីកើតរត់កើតទេចាបាទចូលលោកតាលោកតាមាន ពីដើមមកខ្ញុំរស់ពីឡើងណោតអូអ្នកឡើងថ្នោតណាលោកតាឡើងទៅគីធ្វើអីឥឡូវកាអើយឡើងនេះមកទោះលោកតាចៅមើលភ្នែកលោកតាដូចមានបញ្ហាអីមិនដូចមើលឃើញអត់ភ្នែកលោកតាមើលឃើញមកជារៀងអូនេះខោយហើយបាទអានេះអានេះឡើងនៅក៏មើលបានឲ្យវិញ นั่นได้เปรลเปรลมืออัตเตอร์สบายได้บ่าลูกตานะมันสบายแล้วนั่นอัตเตอร์สบายเปิ้นบ่าดอลเลยนี่เตอโรไอ้ถือไอ้เล่นเก่าเด้อลูกตานะบ่าเล่นเก่าได้บ่าอาศัยได้ทาบ้านกูนเจ้าไอ้គេมีนได้គេจะฮอดจ๊ะนะบ่าบ่าให้บ้านครบครอนอัตเตอร์ลูกใหญ่ลูกตาอ่าเวดอสลายบ้านปดาปดาเวมันปัดเฟลบ่าจ้าบ้านกูนทาเจ้าผู้เจ้าช่วยได้ ហើយឥឡូវថ្ងៃនេះចៅមកនេះតំណាងខាងសប្បុរសជនលោកយាយលោកតាមានអីចង់ជំរាបឬក៏សំណពរអីមានប្រសាសន៍ក្នុងហ្នឹងប្រៀបពីការលំបាកការខ្វះខាតអីចឹងណាលោកយាយណាបាទចឹងបានហាសូមសប្បុរសជនដែលនៅក្រៅប្រទេសនឹងជួយដល់ជាកម្មការឲ្យខ្ញុំតិចតួចគាត់បានទិញថ្នាំលេបមើលព្យាបាលខ្លួនប៉ុណ្ណឹងទេ តែបើទៅរមុខរបរអីវិញទៅលែងរួចហើណទៅលែងរួចហើយបាទជាវិញទៅលក់นมបាញ់ទៅនៅវិញអត់លោកយាយអត់ទេមានកម្លាំងចេះធ្វើកើតដល់ឥឡូវវាទ្រុបទ្រូមដល់ថ្នាក់នេះហើយបាទហើយចៅឃើញផ្ទះនេះដូចស្អិតទឹកសើមនេះភ្លៀងមកទឹកលិចទេលោកយាយណាទឹកវាជ្រាបជ្រាប
Ô, bánh. Nhóm chua đã chạy chào nơi cao à. Ồ. Đoàn vì chriếp chriếp mờ. Đoàn, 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 đoàn à tức nâng vô tới chạy chào kéo tờ. Chà. Liêng máu nè, hãy cho nông tia lúc dây nông tia tật lệch ớt nè. Nông tia vì chriếp chriếp, vì chriếp xàm, đại kì chạc bố vì cười, chạc bố kháng kháng nâng á. Bà. Vì chạy chriếp chô xàm xàm. Cho nâu, nâu cao đó lúc dây chế? Ớt ấy tì. Chia xùm mẹ bàn miền kre nè. Chà, miền kre, miền ấy anh ta vòng xùm ra. Bàn ơi, sọp rõ chôn ấy gọt ai chờ chui. Ủa bật thơm đó lúc dây lúc ta quay chờ rí á chất cái bài bài đó lúc ta chất mán chất mấy á mình chất mấy á chất mấy hai tờ rô ấy có bán mòm tôm cầm lăng cầm hai như đôi môn á bộ bị đám sao nè lăng thân áo lúc ta nó lăng mà đón của mán đám lúc ta vì vô cá mà phải đào mà nhớ thì có phần bệnh đọc như đó bà làm để phòng tranh phòng tranh phù tiếp chứ nè cho là lâu nếp bờ ở lăng thân áo nơi lăng ruồi chọn lăng ở ruồi chí ồ bà chúa giang kiếp là ngất khó môn môn chạy ta bỏ bẹt bỏ ấy thư bà kỳ thư ấy lộ chân tàu đó lâu vì nà vì ăn miên nẹ mất tinh hay nà luôn chư tiết tà rô ấy bá bà bờ kì miên ấy ấy chân tàu tà tùa tà cuôn bì cạn mô chân áo đà lộ mà bật chân tàu bà bù bàm bò nà ruôi mà ngay chân tàu nơi ta chết rõ đây mình thật ớt xa hả nè đại tâm một lẹc luôn chư chiên mặt ai này rồi tập cuôn thơ nôm thơ ấy lụ chân tờ bà cho đọc bị chư chắc mình đạch đâm á lúc gì ớt miền con cháu cái chun mô nâng chè tình mà hộp tình ấy bà đà ơn tình tình chân tờ cho lớn nữa đau mà anh thiết chân là ớt ớt miền đau ớt đau lúc gì ớt đau lúc ta ớt đau thôi bà lớn nếp mẹ phân lơ sắp đó chân chất bọn thô ấy chùi bà đọc lúc dây lúc ta tình tôi tam phê vỉ lia chạy đây anh còn đang còn tìm môi sư biên và sư biên ở hai đây có tệ tôn thần đang thạ vị ca khá còn đang tục tình khả năng sẵn câu bọn tiên ấy tình tôi tam là tập hiệp để ai tàu ruột bà chẳng phùm ní kìa hào phùm tuần lọp ná lùi dây ná phùm tuần lọp sọc ông snuol khát cẩn đà bà chẳng khi ông bàn mà đó tật đấy khang phùm tuần lọp bàn mà chụp lục dây hay năng lục ta bà chị đồn cha hay năng chị ta đà rô nơi tà phi nẹ dây ta bà nà khổ nông phùm tì tăng lọc cả lấy ní hơi phliêng máu có miền tật lệch tật xa phụ trộm ấy miền cao lòng bạc lạc đai bàn tay bìa mình chỉ thay thế cứ dừng ai nấu bàn chẳng á đòi xài thà bàn sập rồi chôn bàn chui mà quạt khát tới còn bàn tục còn đo xài chỉ phía phố vây đôi lục dây lục tá còn đăng tới đâu ấy thế ông minh phố bàn dừng chậm nãy này hai bàn mà đài phục dừng cái đài mà đài phục nà cái đài vây nấy cái hai thà vây thằng nom luôn còn ai tại chư nắng cứ để thà cục khổ ăn hai thử mấy nó mới nào lục ta nó hai sau cục phiệp thà mà đào tới tôi phô lực cam đâm tầng năm tầng nào ấy chung bên tê hành tinh tôi còn là mà bạch như bạn còn là mà chanh chết phô lên chân tờ để cho nên hai miền ta sân khâm bán sắp rõ chôn này bán chạy lên bạn chi chùm núi ổ bật thâm ấy mà đo lực dây có đôi chơi lục ta ở phong bạn và to tiết hay đó lại xâm nhập ngay nét nhưng miền à chúng nuôi ông bà thâm vì sao bà rõ chôn ở kháng thị krong rịch phíl rốt mê nê sở ta xa rốt âm rích nha lúc dây bà cứ ông bà rõ sở hướng hay năng ông sở rấy khai sở rệt bà năng con cháu quạt chùn co lúc dây mà cả rong lúc dây dô át lúc dây bà dô sở bái chất át chăng lúc dây bái chất bà chùi ông bà thâm chăng nhóm trách o na bà rõ ấy nhóm chà chà rì ai nhóm tình có hai năng thường bỏ được phố bạc miền có mặc rộng hai năng thường bỏ được phố khá hai năng tục chế thạc vị ca khá xâm hiệp chùn đó cốt bạc còn là chế ca đời hạt chế chùm núi ô bà thâm chế bà thâm sân bạc chế đồng bông sân bà to tơ tục đọc giải chế phía bùm lấy ca lòng bạc cốt chịp đỏ xoăn hay to tới ngày mốt qua nặng bàn sọc đằng sọc tục chỉ phía bọc quạt và to tiết xe mẹp sọc bỏ chôn xem xe như có mình phụ bóng ôm chưa xa thuộc sọc bỏ chôn chất bọn chất thua bạn đại ruột nữ
không bật tê cái đây cào bật tê cái đây giờ này sớm mất bạn là ti cái lại nhà cái đó đây khơi bị lục dây rồi còn lục ta bạn miền cả nát đó quạt chui chạy lời chia thôn thiên thảo vị ca sẽ biển hai xem thì đẹp đó quạt và to tiết ai chạy tôn máu lục dây năng lục ta có đồ nào phun tần lo bạn không tu bệnh sốc ong số khai cần đa chơi mập to các bạn mà khơi ti tăng tiết lục dây to anh chẳng tới bà rồi còn ai chạy tôn màu tam dẹp nhầm bạn sầm bạch chốn khi ông năng ở phom non do chầm núi ôm bạch thấm bà được bò tập đoàn chôn chặt bồn chặt thoa nó giờ mà chôn là quạt tàu tiết ở lớn nick nhóm ba từ lớp chia biên à ha cường hộp chốc bạn coi chặt đám là bây giờ mà chôn đó lục dây lục ta bạn bạn thế ở lục dây ở đấy à nó bạn mà xong lại đạn thức ăn chẳng ta khắt chết lục giấy tích mau và đã sập rọ chôn chỉ tì gấp sờ lan và lời này bàn từ lực biên hà tầm khả năng co này bàn lục giấy khinh có bài chất đó nó lục giấy và bàn co thì là tốc bảy máy dương bàn đọt xe ấy nơi chụp buộc mốc bàn này chụp buộc mốc sân này thải bị cao lôi cãi dương chờ đồ và to tam khỏi tiết hay ngày nay khi nằm nàng ở sập rọ chôn khmer bạn ông pro su sơ hướng hay nâng ông say khai sờ rết bạn nâng con chào chào chỉ ti gấp sờ lan chặt bồn chặt thoa bỏ qua từng ở khnhi đại ruột nơi khang ti cầm rich feel ruột miền tây sota sờ ruột âm rich hay quạt miền chia ca chui ôp thầm mà ta mà phun sọc xem xem bà lớn nick nhầm bàn mà đó cầm cua sa lục dây nâng lục ta mà đại cha chơi ria tập pin nhá lục dây lục ta tầm mong tầm mau tê mơ thai khnê bàn ạt miên do chơi mong châm dù muối khá hết lục dây còn bàn tầm mau ngặt cái nó khoảng rồi cái nó vẫn ngồi tham miên cãi hai viên mồ prà viên nó chết đấy nè bà tại còn hai bờ ao tiếc bài tập ấy tập pin nè lục dây lục ta hai bàn pin nát phơm hộp ao ấy thưa luôn ai lục dây này thôi trong phơi cho đào xá pin nát đã bà cháu à bà kê tàu tinh ai bà cháu tàu tinh tàu hay nát cái lạnh chật khén nè nè cái lạnh này nó có đá vía nè chụp liêng máu mình tự tắc ôn tự tắc chật khén liêng là bên này lực dụng nặng nồng ồ bà hay hay ngay mấy bạn mà hộp ấy bị xa lúc gì chà mì ở tá nhưng hộp bò ồ bà hộp bài ở cá hộp bò lúc dây thay chơi nó chơi cái nằm mà khai chiêng bẹp bẹp viên nằng tại toàn sruồn bà ừ bà bạc đừng bọt chương từ tiết pi ngay bay ngay pi ngay bay ngay bạn bọt chương đó nhưng xa, hộp tập bò xa tất xa ấy chơi nó bây giờ bà xuống cá con cháu cái tinh tức tinh ấy ở đây ấy tức như vô mà ai hộp đã nằng bốn phạm đo bà đà đã nằng tức lại chơi lại là bà sau cái phép vay này hay để tha tôi dừng thải tôm ấy mình tích bàn thơm mấy bờ vay chặt chieng bàn nhờ thải ai na con vùng sâu nơi tre việt đa thư ca đa rô vi tư chừng ai dương ca mau buồn mau đọc bàn mà đọc tre nơi cháu tôi nhưng hai việt prà chẳng tâu ở việt tình mà hộp ao chừng ca miền mà hộp sập chẳng nói tình mà hộp sập mô bàn nắm bài hộp luôn ai chẳng tâu đam mà đòn tinh tinh chẳng á pin nẹt dây lục ta mà gặp phong nhân phục bà chuồng cá pin nẹt bay nẹt bóng phaôn giang tơ mà mình phaôn môi đại khnì bà đại bay cái con đại nằng chuồn ấy màu bay môi lục dây đây nằng cá hào mồ bà bay nẹt bà pin nẹt dây ta giang tơ bà thơm mà dây dương tam chi thiên mà còn phaôn mượt thả ọt xu lăng phaôn bị che môi mưa chẳng đại tơ bộc ôn chứ từ mưa bộc ôn giang tàu bây giờ nhom chứ bộc ôn mà mưa giang mò ba là dây ba cha bộc ôn nó thu thia đá ở đây ở đại nừng lúc tiên nụ đại phù quật thọt ao cho mình đại nêu tật đại anh đại anh đại bài bị cồn đại mà nhóm ăn pin nhà dây mà bữa qua nó đại bài ai cười chứ đại chứ đại ta
tam bờ bờ dương ở đây bờ cùng chớm sợ ấy nó là gì sợ bà rầm mà rầm tới đường chớm tới đường hộp chọc anh nông mà phai pi phai phong tiêm mà khoab tới dương cha hộp ba tại phai tới sọc phía ba đây để cho nên hai tháng này có ban tập chất đã sắp ra chun ban chui ở bậc tham ban ông pro su sư hơn ông sai khai sai đấy năng sắp ra chun con trai quạt tung áo khnien nơi khang rót mình này sát ta sa rót âm lịch chỉ tiệc gấp sáu lăng thêm đó thà vi ca ôm đẹp đón mà nước sam sắp đô la mà nước đập pi mơn nhưng tình co mà cả rong tập thầy mà yếu ở vùng bảy mơn ở một phây giờ lá hay nước sao thà vi ca buồn mơn mà thay em chun tới lục dây lục ta nó lục dây lục ta bà chun đang ăn đi tăng sâm rồi ăn lục dây chun tụt tụt nhưng đầm nang chặt tiền cha chìm núi còn nơi khéo bớt tên nó lục dây nát bà còn bàn chun mà qua đây nhôm sôm chun po đó sắp rót chun để bàn đó chỉ thả bị ca nâng ông co thực trai ni xôm ở bàn đầy sọc đầy nhầm ra ơn cụp cụp khní xa thuộc xa thuộc xa thuộc lúc ta xong po chay màn tính mà lúc ta xong ơn mẹ đây đó là nó xong ơn mẹ nhìn những xong ơn bàn sẽ đầy sọc thì được đầy nhầm ra ơn rô xí miền bàn thực hiện được chung công căng xong ơn chú can mạng xa thuộc xa thuộc xa thuộc ba đặc nhiệm ba sự mật chôn đại trên đạo phong nam nữ chấm nội ôn tâm robot sập ra chôn khmer đại ruộng nơi anh ấy sự mật ai cầu bát ba cứ cầm cờ xa ông pro su sa hơn nâng ông say khai sa đệt nâng côn côn bát xa ba nâng chào ấy tưởng o khnề ba đại ruộng nơi anh ấy sự mật cầu bát cứ ruộng nơi khang thì cầm rich field rót mình ấy sát ta sa hạ rót âm rích ba đại ông ban phải đòi chấm nuôi chui ốp thâm tam giác nhom nhom ban phun nón nhom mà chun đào lục dây hay năng lục ta nở phun tần lốp ban không tụ rích sọc ong sọc khát cẩn đa chấm ba có sôm buông xuông đào tê vừa đai chạm cha tê vừa đai chạm thay mây sôm bờ tiền po tiền chay sợi mực cột bò lợn sọc cột bạc ca bột tập bò bu nay yu và nã sọc hạ năng vừa lẽ cho cát miên đào cầm cờ xa ông pro ông sợi đại chia sa thụ sập rót chun chặt bon chặt thoa có sôm mày ban sâm bạc cọp chu bờ tiền năng sắc đầy sắc sắc đầy chấm rán và thôi đầm nào thì chật ngay sắc sờ bài sờ tập hiệp hồ và cơ lục chôn po đo sa thật sắp rõ chôn phải mất nè tô sân à tặng ngọc này chụp ra sắc đầy sắc rụi phật chạy tốc phong đài bạc và sân ba miên ca chui ông thăm xem xên có sông tệ tông tam mà dạ lấy tù sắp xôn cao sắp rõ mối buôn rơi mà phải bốn mà phải phi năng mà phải phi bạc chùm ba tặng ngọc này rịch rê năng tự tù rõ chùm nơi ông thăm xem xên như có một tệ dục bò ca cài lùm o sắp vào na xem xên mà miên ca khoa chờ lo hay gọt chia sẻ phải tốt bạc sân gia năng vô tà lọc mà chúc nên là các rõi vị tàu cõi bạc cơ lúc chùm hiệp lia bạn bạc chùm hiệp lia lúc dây năng lúc ta tế đó nè bạc bạc đầy sọc đầy nhầm ra bạc xa thuộc xa thuộc xa thuộc